dengan episode kali ini. Gue akan ngebahas apa. Jangan lupa channel gue di subscribe, like, and share agar channel gue berkembang dan maju. Oke, jangan lupa lonceng mereka. Oke, dah. Luar biasa Irfan Ozi telah memberikan tekanan kepada sang garis kalian sementara dengan tadi masih tetap berada pada posisi paling depan sementara. Apakah memasuki tujuh putaran dan tujuh putaran merupakan putaran awal saudara-saudara semuanya dan berantau mendapatkan tekanan lebih tekanan dari anak pembalap lain di putaran yang kedua. 5 rekan pada sebelah tengah ini berusaha saudara semuanya di mana saat ini sudah berhasil berada pada
di mana akan saudara terdekat seperti ini agar berlalu yang berada di posisi ketiga. Saudara berada di posisi kedua masih dengan saja di mana akan berbicara